D'accord. Merci d'être venu. On risque de refaire appel à vous assez rapidement. Va chercher des cartons au supermarché. Ça dépannera. Encore dans l'épisode 6, la maison de Tante Seiko ressemble maintenant plus à une forteresse en carton qu'à une vraie maison. Ah, tu bouges pas d'un poil! Ah, c'est hallucinant! Gigi, oublie pas de te laver les mains à l'eau chaude. C'est bon, elle est suffisamment chaude. Je te remercie. Merci au Caroun, tu gères. T'inquiète. Ils ont sûrement pris l'humidité. Je suis désolé, tout ça c'est à cause de moi. On est tous dans le même bateau, tu crois pas? J'ai causé pas mal d'ennuis à Ayase et aux autres. Puis, il fallait me payer pas mal de choses entre les vêtements et tout le reste. Je voulais rembourser. Imbécile. Quel est l'intérêt de me filer ce... Si tu te sens redevable parce qu'on s'occupe de toi, le mieux que tu puisses faire, c'est d'exprimer ta gratitude en tendant la main à une personne qui a besoin d'aide. Finalement, on est tous dans le même bateau, tu crois pas? On a cette classe! Ouais, moi quand je le dis, ça a pas le même effet. Quand elle parle, ça claque. J'aimerais tellement être aussi stylé qu'elle.